Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tazkirah yang bakal saya kongsikan pada petang ini berjudul Teruskan Berdoa. Doa adalah senjata bagi orang mukmin. Mereka yang enggan berdoa kepada Allah adalah orang yang bongkak. Al-Quran memaparkan banyak ayat, antaranya firman Allah yang mafhumnya. Berdoalah kepadaku, aku yakni Allah akan memperkenankan doa permohonanmu. Surah Al-Ghafir ayat 60. Firman Allah Ta'ala yang mafhumnya, apabila hambaku bertanyamu tentang aku, wahai Muhammad, maka jawablah, aku yakni Allah amat hampir dengan mereka. Aku memenuhi doa yang memohon kepadaku, maka mereka hendaklah memenuhi perintahku dan mereka beriman kepadaku agar mereka sentiasa mendapat petunjuk. Surah Al-Baqarah ayat 186. Dalam As-Sunnah terdapat banyak hadis-hadis fi'li, yakni perbuatan, dan hadis-hadis qawli, yakni percakapan yang jelas. Baginda Rasulullah SAW berdoa ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala. Berdoa sememangnya dituntut. Itu tugas kita sebagai hamba Allah. Sama ada terima atau tidak, ianya adalah urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Terserahlah kepada Allah dan memohonlah apa sahaja dengan penuh yakin bahawa Allah Subhanahu Wa Taala akan mengabulkan doa kita. Nescaya Allah akan memenuhi sama ada cepat atau lambat. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam sebagai contoh telah berdoa ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala agar hati-hati manusia tertarik untuk mengunjungi Makkah beramai-ramai pada waktu Makkah masih menjadi sebuah lembah yang gersang. Baginda berharap umat Islam datang beramai-ramai menunaikan haji dan membuat umrah, dan dipohonkan rezeki mereka melimpah ruah. Doa itu dilafazkan ribuan tahun dahulu ketika baginda mendatangi Makkah bersama anak dan istrinya. Alhamdulillah, Allah Subhanahu Wa Taala memakbulkan doa baginda selepas zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah sehingga hari ini semakin jelas doa Nabi Ibrahim alaihissalam seolah-olah baru dimakbulkan. Cuba bayangkan doa Nabi Ibrahim yang disebut sebagai Khalilullah, kekasih Allah, sahabat setia Allah, berdoa ke hadrat Allah. Ribuan tahun kemudiannya baru jelas dimakbulkan. Apabila kita sering berdoa, jangan sesekali membuat kesimpulan bahawa doa kita tidak akan dimakbulkan. Mungkin Allah telah memakbulkan doa itu, mungkin dalam bentuk diberikan yang lebih baik daripada apa yang kita pinta. Kadang-kadang doa kita dimakbulkan cepat, kadang-kadang lambat. Artinya, apa yang dipohon tidak semestinya diberi atau ditolak. Ia adalah suatu ujian kepada kesabaran seseorang hamba. Sama ada Allah berikan sesuatu yang lebih baik atau Allah berikan ganjaran sewajarnya pada hari akhirat kelak dalam bentuk pahala yang banyak. Antara sebab-sebab nyata Allah tidak memakbulkan doa, seperti yang difirmankan Allah dalam ayat 186 surah Al-Baqarah tadi, yaitu orang-orang yang keimanannya kepada Allah itu masih berada pada tahap yang boleh dipersoalkan dan kemaksiatan yang dilakukan. Ada hadis Nabi SAW yang menyebut tentang doa yang tidak dimakbulkan. Antaranya, mafhum hadis, makan minumlah kamu dengan yang halal, nescaya doamu akan dimakbulkan. Pada suatu ketika, ada seorang yang keadaannya begitu terdesak, mengangkat tangan setinggi-tinggi yang boleh dan berdoa ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala, memohon kepada Allah. Tatkala Nabi SAW melihatnya, lalu baginda bermadah kepada para sahabat, mafhumnya, lihat orang itu, makan minumnya haram, memakainya haram. Bagaimana mungkin Allah menerima doanya? Sememangnya semakin hampir seseorang hamba kepada Allah, semakin suci bersih
jiwa dan amalannya, maka semakin mudah Allah memakbulkan doanya. Seperti yang disebut dalam sebuah hadis qudsi yang mafhumnya, apabila hambaku mendampingiku dengan amalan-amalan yang baik, khususnya amalan-amalan sunat, maka aku menyukainya. Maka apabila aku menyukainya, akan kutunaikan doanya, yakni hajatnya. Walau hampir dan akrabnya seseorang insan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tidaklah menjadi syarat utama untuk Allah memakbulkan doanya. Ini karena hanya Allah sahaja yang mengetahui kemaslahatan hamba-hambanya. Allah amat mengetahui apa yang hendak diberi dan apa yang tidak perlu diberikan. Harus kita sedari bahawa dalam kehidupan kita, selain daripada Allah memberi apa yang kita minta, banyak juga kebaikan, rezeki dan sebagainya Allah berikan kepada kita walau kita tidak minta. Amat sedikit yang tidak diberi, itu pun ada kemaslahatannya.